Ekkun olode Durgo pujo aro Kothin Sibor Dan ekkui dokken oi jeyegoi hoyekkani hiyongot, hoyekkani jagat. Hitte hongor ei hodagan, tumi ei video bo ekka so. Te iyen olode Bangladeshot. Te endokken Kothin Sibor Dan Bangladeshot o oi, Mizorammo sidu-yo hoi ekkan jagat je oi, agendi oi, ekku oi na no oi hobor no pang. Te ibeni olode oti ronjit oi, mane endokken besringkola oi jar hombe ai mui de. Te tumi hi hoba do hobor no pang, hoito tumi hiye hiye more gom no peba. Onek jone tumi more gom no peba. Tumi hoito more goba soba guriba. Goro. More tumi goba soba goro, tumi more bojong ho, tumi more jen hoda sat. Hintu mui je hom, iyeni oti ronjit oi, mane dhormogan porihani gora or. Te endokken guri Kothin Siborot onusthanot najana, hidiring gorana, ba hi dhori lo ecche ulomotto ona, iyeni Buddho dhormor, Buddho sikker ekdom baire. Bojor baine edokke dega jai. A hono hono somoy do ekkere iyet romantic gan doyon natte dega jai, suno jai, hoyekkan hiyongot ai. To senotte iyeni amattun sotorko o puribo, iyeni amattun bujo puribo. Bortoman young generation jigune agon, jigune lega pora sikkon, jigune sikkito, sigunottun iyeni dole guri bujona dorkar, dole guri babi sana dorkar. Bana bana bhante dagi hi hodon, bhante dagi hi hodon siyeni bana oi logoi no purinei, amattun ekkunu boi pustok porana dorkar oye, binoy sombonde jani parana dorkar oye. Ar no olen aro hoyek bojore ittun bej besringkola dega jebo. Jemon ekkan upoma dong mui, Rangamatte Rajbono Biharot gengo lonei loi je bejal oye, senore mimangsa guribatte bilinei amar raja hottananu te nijei Buddho dhormogan study gora docche, Binoy Pitok, Atta Gota hi hi te onek porasona gurinei guri siyanor ekkan solution tanibatte seye. Te haja senotte ei dhoronor karjokolap, ei dhoronor besringkola, ei dhoronor hidiring dhormo onusthanot ibeniyo amattun jara sikkito mohol agon, jara sikkito manujjon agon, iyeni dole gurinei bisleson gorana usit, dole gurinei bisleson gurinei guri bor bor bhanteguno hoda honei hoi ibeni bondo gorana usit. Ar nolen ittun bej oi jabogoi.